بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي تلاميذ سنة الرابعة متوسط، أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو، الدرس رقم 6، الدرس السادس، بروجي 1 سيكونس 1، سيت اون لوسون دو فوكابيلار، لو تام لي فيرب دوبينيون اي لو فوكابيلار دو لارغيمونتاسيون، لو سيبورت اون فيزيون دو فواياجور، باج 14 اي 15 دو مانيال سكولير. فلنبدأ على بركة الله. Nous étudions la famille de mots et le vocabulaire de l'argumentation. هذا في المانيال سكولير. هذا العام بربي إن شاء الله زادوكم une autre leçon، زادو عنوان آخر مع هذا زوج دروس، هو les verbes d'opinion. في هذا الدرس راح ندرسو لا فامي دو مو، كلمات اللي عند من نفس العائله، لو فوكابيلير دو لارغومونطاسيون، الكلمات اللي نستعملوهم دون ان تيكست ارغومونطاتيف، النص الحجاجي، اي لي فيرب دوبينيون هما افعال نستعملوهم باه نمدو الراي تاعنا الشخصي. جوبسيرف اي جاناليز، راح نشوفو لو سيبور، اون فيزيون دو فواياجور، ايل اكزيست تالمون دو ريزون دابريسي لو توريزم. لهنا النص يهدر على لي بيان في دو توريزم، ايجابيات السياحه. شاكان بوغا ديفلوبي سا بروبر اركيمونتاسيون اي لون اكزيست افون كي لا كي ليا دو فواياجور. دابري موا سو كي نو بوس ا ايمي لي فواياج سي بروميييرمون لو ديزير ديشابي ا نوتر كوتيديان، سيلوي ديكليري نوز اسبري et de mettre fin à nos préjugés. Deuxièmement, voyager ne permet de faire tomber les frontières et d'ignorer les rangs sociaux. Enfin, le voyage est ce merveilleux outil, le premier créé par les hommes. Bien avant l'écriture, bien avant l'économie, même bien avant la maîtrise du feu, l'outil qui nous permet de découvrir les autres. لهنا يهدر على لو فواياج، ايجابيات السفر. دونك لهنا دابري موا، على حسب رايي، سو كي نو بوس ا ايمي لي فواياج، شنو هي الحاجه اللي ترجعنا نحبو لي فواياج، لو ديزير ديشابي دو نوتر كوتيديان، راح نتخلصو من الروتين، اكليري نو زيسبري، حين نكتشفوا الاحاسيس تاعنا، دو ميتر فان ا نو بريجوجي، راح نحطوا حد للحكم المسبق، باغ اكزومبل على شخص، على على اشخاص معينين ولا على مكان. دوزيام فواياج نو بيرمي دو طون دو فير طومبي لي فرونتيير، راح نتعداو الحدود، دينيوري لي رون سوسيو، ونتخلصوا من الطبقات الاجتماعيه. Enfin, les voyages, ou le voyage, ou le حاجة الأولى اللي اكتشفها الإنسان. Bien avant l'écriture, قبل الكتابة، قبل الاقتصاد، l'économie، وأيضا قبل ما يكتشفوا النار، la maîtrise du feu. Du feu, l'outil qui nous permet de découvrir les autres. Donc, l'auteur يقول بلي le voyage هو الوسيلة اللي تسمح لنا نكتشفوا الآخرين. دونك نمرو للأسئلة. جو كومبليت لو تابلو سويفون، كالي لو تام دو سو تيكس، هو لو فواياج. لا تيز دو لوتور، وشنو هو الرأي اللي دافع عليها الكاتب، هو لو بليزيغ دو فواياجي. جو غولاف دي تيكست تخوا مو دو لا ميم فامي، كي نرجعو للتيكست نجبدو تخوا مو دو لا ميم فامي، وشنو هما لي مو دو لا ميم فامي لي يكون عندهم لو ميم غاديكال، هما كلمات يشتركو في لو في جزء من الكلمة، كيما لهنا لي مو دو لا ميم فامي هي فواياجور، فواياج لو فواياج، اي فواياجي، أوسي كاين لو مو فواياجي. Voyager, voyage, voyageur. C'est donc les mots de la même famille qui se trouvent dans ce texte. Je retiens. Une famille de mots est
construites autour d'un même radical. Exemple, voyage. هذا هو le radical. V-O-Y-A-G. هو le radical du mot voyage, de la famille voyager. Voyager, voyageur, voyage. En général, ces mots sont liés par un sens commun. احنا يكون عندهم معنى مشترك. Les mots de la même famille ont la même origine, mais ne sont pas de même nature. عندهم نفس الأصل بصح ما عندهمش نفس الطبيعة, la même nature grammaticale. Par exemple, كاين هما دي mots de la même famille كيما هنا voyager هذا. C'est un verbe. Voyageur, c'est un nom. Voyage, c'est un nom. فعل اسماء. Par exemple, verbe, nom, adjectif qualificatif, adverbe. Exemple, émerveillé, c'est un verbe. Émerveille, c'est un nom. Émerveilleux, adjectif, sifa. Émerveilleusement, c'est un adverbe. نروحو للدرس الثاني, هو le vocabulaire de l'argumentation. واش قلنا بلي في الكاتريام اني راح نقرا لي تيكست ارغيمونطاتيف. النص الحجاجي عنده ان فوكابيلير, مجموعه كلمات خاصه بي, سميوه لو فوكابيلير دو لارغيمونطاسيون. واش فيه النص هذا؟ لو تام دي ديسكور ارغيمونطاتيف اي سون سوجي. اي نص حجاجي عنده موضوع نسميوه لو تام ولا لو سوجي. لا تيز, دائما النص الحجاجي تكون فيه انتاز. La thèse هي le point de vue de l'auteur sur le thème, رأي الكاتب على هذا الموضوع. Par exemple, la télévision, je suis pour la télévision. La thèse هي je suis pour la télévision. Voilà, la télévision est le meilleur outil de communication. Je suis contre, c'est la thèse de l'auteur. La thèse, c'est la thèse, ou le point de vue de l'auteur sur le thème. Les deux sont présentés dans l'introduction du texte argumentatif. Le thème ou la thèse, toujours l'introduction. Le texte argumentatif est trois parties, l'introduction, le développement et la conclusion. Le thème ou la thèse, toujours l'introduction. La réaffirmation de la thèse est figure dans la conclusion. La conclusion, le كاتب راح يأكد الرأي تاعو. Les connecteurs qui servent à conclure, la conclusion, c'est un mot des connecteurs. Enfin, finalement, en définitive, أخيراً, en guise de conclusion, pour toutes ces raisons, pour conclure, pour terminer. هذه الكلمات ou la تعابير des expressions, نستعملوهم به نمدو الخاتمة. La conclusion du texte. Éclairage. Dans un texte, la description d'un lieu ou d'un paysage peut servir à convaincre, à inciter une personne à découvrir l'endroit évoqué. Dans un texte, finance la description d'un lieu ou d'un paysage peut servir à convaincre. كي نوصفو ونمدو الإيجابيات تاع المكان, معناتها رانا استعملناه باه نقنعو الأشخاص باه يزورو هذا المكان. أنسيتي أون بيغسون أ ديكوفغيغ لوندغوا إيفوكي. أنسيتي معناها نحثو أون بيغسون, شخص, على زيارة المكان المذكور. أون ديغا كو لا ديسكريبسيون إي أو سيرفيس دو لاغيمونطاسيون. لهنا نقولو بلي الوصف راه في خدمة لاغيمونطاسيون, الحجج. النص الحجاجي. الآن نمر للدرس الثاني. دونك كي بار دون سو تيكست, نوليو للنص الأول. شكون اللي يهضر في النص هذاك اللي فات تاع لو فواياج؟ لوتور. دو كوا بارلتيل؟ إل بار سور لو بليزير دو فواياج. Quel est le thème du texte? Les voyages. Il y a les voyages. Le thème est dans le nas. Quelle est la thèse de l'auteur? Il est dans le nas. Il y a les voyages. Permettre de découvrir les autres. Je relève du texte trois mots qui renvoient au même radical. Les mots de la même famille. And la voyageur, voyage et voyager. Le deuxième texte, la deuxième leçon.
هي ديجا دي اون ديجا في لي مو دو لا ميم فامي ا بارتير دي ميم راديكال اون بو فورمي دي مو اون اجوتون ان بريفيكس او ديبي دو مو لهنا لي مو دو لا ميم فامي باه نكونوهم نزيدو الكلمات ان بريفيكس اللي هي الجزء اللي يجي في بداية الكلمة او ان سيفيكس على فان دو مو Tous ces mots se rapportent à une même idée. Les mots de la même famille ont la même idée, ont une même idée, mais ne sont pas de même nature. Voyager, c'est un verbe, voyage, c'est un nom. On va passer à la deuxième leçon, le vocabulaire de l'argumentation. Quel est le type de notre texte et pourquoi ? Le texte le plus le plaisir du voyage, argumentatif, parce que ce texte réunit tous les composants d'un texte argumentatif. C'est un texte argumentatif parce que fait le thème, la thèse, les arguments et les connecteurs. Les mots thème, point de vue, thèse, argument, exemple, explication. Là, on a le thème, le mot, point de vue, ra'il-ketib, la thèse. Le point de vue, la thèse, c'est un thème, argument, hujja, exemple, mithel, explication, charh. C'est un thème, c'est un thème dans un texte argumentatif. Appartiennent, c'est un thème, un thème, le vocabulaire de l'argumentation. Alphab, c'est un thème, hijaji. Le thème, c'est le sujet, mawdou' an-nass. La thèse, c'est l'idée défendue par celui qui s'exprime. La thèse qadiyya ou la ra'i l'kateb li dafa' alih f'nass. Les arguments, ce sont les justifications, dala'il et les preuves qui appuient l'idée défendue. Les arguments, l'hujaj, huma l'barahin ou dala'il li nmedouhom bah ndafa'u باه نقويو الحج للرأي اللي رانا ندافعو عليه الفكرة اللي ندافعو عليها لي زيكزامبل سو سون دي في بريسي كي إيلوستر لي زارغيمون لي زيكزامبل هي حاجة واقعية نستعملوها باه توضحلنا الحجة تاعنا تقويها لي فيرب دوبينيون دونك نوليو للدرس المهم هو لي فيرب دوبينيون زادوه مؤخرا في البروغرام في لو نوفو لا نوفيل ريبارتيسيون لي فيرب دوبينيون لو سيبور جو بونس كو فير دو سبور كوتيديانمون اي تري امبورطون بور لو كور هومان بارسو كيل نو بيرمي ديفيتي دو نومبروز مالادي كرونيك comme le diabète, l'hypertension, les maladies cardiovasculaires et l'obésité. ملاحظة هذا الدرس اللي زادوه ما كانش في الكتاب المدرسي. هذا النص من تعبيري درته أنا. Je pense que faire du sport quotidiennement, أظن بأن ممارسة الرياضة يوميا est très important pour le corps humain, مهم جدا للجسم الإنسان, parce qu'il nous permet d'éviter de nombreuses maladies. لأن الرياضة تسمح لنا بتجنب عدة أمراض مزمنة كرونيك مالادي كرونيك معناتها أمراض مزمنة كوم مثل الديابيت مرض السكري ليبرتونسيون مرض ليبرتونسيون لاتونسيون كما نقولها بالعربية لي مالادي كارديوفاسكولير لهنا ليبرتونسيون حنايا في الدرجة تاعنا نسميها لاتونسيون لي مالادي كارديوفاسكولير اي لوبيزيتي امراض القلب والسمنة دو كوا بارل لي نونسي هاد لي نونسي على واش يهضر ال بارل دي سبور اي سون امبورطونس بور لو كور هومان يهضر على الرياضة واهميتها للجسم الانسان كيل فيرب ولا كيل اكسبرسيون لوتور يوتيليزتيل بور دوني سون بوان دو في لهنا باه مديت الراي تاعي الخاص على لو سبور واش هو الفعل اللي استعملته ولا ليكسبرسيون جو بونس كو اظن بان لو فيرب سي بونسي الواحد باه يمد الراي تاعو يستعمل افعال خاصه نسميهم لي فيرب دوبينيون افعال اللي نمدو بها الراي تاعنا لهنا بارمي سي فيرب هو لو فيرب بونسي Je pense que on mettra ici. À retenir, هذه قاعدة تاع الدرس. Les verbes d'opinion font
apparaître clairement l'opinion de l'auteur. واش يستعملوا هذو لي فيرب دوبينيون؟ يستعملوا يساعدوا الكاتب باه يمد الراي تاعو بصفه كليرمون دون فاصون كلير son point de vue الراي الخاص. grâce à ces verbes la position de l'auteur est rendue plus explicite. بفضل هذه الافعال راي الكاتب راح يكون واضح جدا. quelques verbes d'opinion لهنا امثله penser يظن croire عندها نفس المعنى estimer اقدر مانيش je ne suis pas vraiment exact estimer قدر trouver je trouve اجد sembler la même chose juger احكم aimer approuver apprécier افضل apprécier affirmer اؤكد admettre la même chose être convaincu de que être persuadé de ou bien être persuadé que exemple je suis convaincu que les études sont nécessaires pour réussir dans la vie انا متاكد بان الدراسه مهمه للنجاح في الحياه اكتيف ابليكاسيون لهنا مديت لكم زوج تمارين باه نفهموا مليح الدرس سولين لي فيغ دوبينيون دون لي فراز سويفونت لي سيانتيفيك pensent que les téléphones portables causent des problèmes de santé aux enfants. Là, le verbe d'opinion, il y a pense. Les scientifiques pensent, il y a dans le nom. J'admets que les nouvelles technologies nous aident à mieux communiquer. C'est le verbe admettre. Le verbe d'opinion, il y a j'admets. Les jeunes lecteurs apprécient les romans d'Harry Potter malgré leur longueur. Apprécient. C'est le verbe apprécier. On estime que les droits des enfants ne sont pas toujours respectés. On estime, c'est le verbe estimer. Complète par les verbes d'opinion. Je suis l'anam kaim ferrar. كل واحد يحط le verbe d'opinion اللي يشوفه مناسب. Je suis convaincu que le fumée est nuisible à la santé. لهنا رانا متأكدين باللي التدخين مضر بالصحة. Je suis convaincu. On a utilisé le verbe convaincu. Je pense que la délinquance juvénile est le résultat de la négligence de la famille, mais aussi de la société. C'est le verbe penser. J'aime les voyages car ils forment la jeunesse. Le verbe c'est aimer. J'aime les voyages. Je trouve que priver les animaux de leur liberté est un crime. أجد بأن حرمان الحيوانات من حريتهم جريمة. C'est le verbe trouver. La fin de la vidéo. Merci pour votre attention. لا تنسوا الاشتراك في القناة. تفعيل الجرس الإعجاب بالفيديو ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء إلى فيديوهات أخرى. من فضلكم مشاركة الفيديوهات مع أصدقائكم لتعم الفائدة. إلى اللقاء إلى فيديوهات أخرى إن شاء الله ودروس أخرى.